Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ элчи ҫумӗнчи Канашӗн ларӑвӗнче профессиллӗ вӑтам пӗлӳ тытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Оренбургра иртнӗ ларӑвӑн ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Оренбургра сӳтсе явнӑ ыйту паянхи куншӑн питӗ ҫивӗч. Пирӗн техникумсемпе колледжсенче хатӗрлекен специалистсем ӗҫ рынокӗнче сывлӑш пекех кирлӗ. Рабочи кадрсемпе вӑтам сыпӑкри специалистсем ураланакан промышленноҫа ҫӗнӗ шая ҫӗклемешкӗн тивӗҫ. Чӑвашра ҫитес ҫултан вӗсене 29 вӗренӳ заведенийӗнче вӗрентсе хатӗрлӗҫ. Халӗ вӗсене паянхи самана ыйтнине кура ҫӗнетеҫҫӗ. Ятарлӑ ресурс центрӗсем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти ЛР электромеханика колледжӗ никӗсӗ ҫинче ҫавнашкал пӗрлӗхлӗ центр хута янӑ. Вӗсем предприяти валли специалистсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку енӗпе строительство техникумӗ Техно-Николь корпораципе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. 2015 ҫулта республикӑра тата виҫӗ кластер туса хураҫҫӗ транспорт, ял хуҫалӑхӗ, пулӑшу сфери енӗпе. Чӑвашра юлашки виҫӗ ҫулта професси вӗренӗвӗн процесне лайӑхлатма бюджетран 5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Оренбургри канашлура вӑраха ямасӑр татса памалли ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ, малашлӑх планӗсене палӑртрӗҫ.